Thupui poimaw tak el. Tuhai am a na Pathien inchikna bawka neitu dinghai, Pathien mihai chu? Zan hmasa tieng khan sahrang le an chikna chungchang dam, UID dam ei lo inchuk ta a. Pathien sandam ding Pathien mihai chu an chala inchik ding an ni a. Sandam naw ding popohai kha an bawka inchik ve tho ding an ni a. Chu Pathien inchikna dawngtu dinghai a ti, Pathien mi a tihai chu tuhai am Pathien mi indikhai chu ti vawizan hin ei inchuk tlang ding a na. Pathien hin kohran indik a nei am? Chu chu ei ngaituo tlang ding a nih. America rama dam, Canada dam, Australia hai dam le khawsak tieng panga rawngbawlin ka hang fe kuol a. Singapore chen chenin Christian biekin ka hmu hlak a. Christian biekin hrang hranga chun kohran hming ṭha tak tak a chuong a. Pathien kohran, Church of God ti dam hi a lo um a. Church of Christ hang ti dam, Emmanuel Church ti dam, Church of Jesus tihai dam, kohran hming hrang hrang hi a lo um ṭeuh a. Kohran biekin pu tienga signboard tar inthawk kha chun, ieng kohran tak hiem Pathien kohran ning a ta ti kha hriet a lo intak khawp el a. Mizorama khawm hin Krista kohran inti ringawt khawm hi chi li an um ta niin hril a ni a. Cross sen dam, cross var dam, cross hring dam, rangvamuol dam, 91 kum an ti am a nih. Khang inthawka hung suok tihai khawm kha a um a nih. Chun Church of God ti ringawt khawm hi a lo tam em em a, America ringawt khawm khun iemani zat Church of God hminga insal an lo um a. Nisienlakhawm inkhawm lang thei ṭhak lo, intheida ṭhal an ni a. Thawhlawm khawm insung khawm ṭhak lohai. Chuong ang chun Church of Christ, Church of Jesus tihai khawm kha inkhawm pawl thei ṭhak lo, iner ṭhap dam kha an lo ni a. A khaw tak hiem kohran dik hi zawng ding ni ta sienla, a hminga inthawk chun zawng an tak taluo a nih. Mizoram ringawt khawm hin pawl chi te rek rek hai le tiem lem chun 80 chuong vel ei um ta niin hril a ni a, an dik am an dik naw am? Khawvel pum lema chu hieng ang pawl ei ti chi te te neu neuhai le an hril chun 33,000 a um a nih khawvela hin, pawl hrang Christian intihai laia. Chuong chu a ni chun Pathien kohran dik ei ti chu a khaw tak am ni tang a ta? An rengin an indik vawng ring a um naw a. A renga an dik naw vawng ring a um bawk si naw a. Chutaka chun an dik chu a um ngei ding a nih. Chu indikna phalalung khai ding chu lo ni ta sienla, ieng phalalung am hmang ei ta? Pathien kohran indik le indik lo inkhina ding chun Bible bak phalalung a um thei naw a nih. Bible inthawka inkhi naw chun an member tam tieng panga inkhi ringawtin an dik thei naw a. An lam inhnik dana khiin kohran indik le indik naw an hriet thei ta naw a. Zaipawl an ho le ho naw inthawk khawmin an hriet thei naw a. Pathien kohran dik zie ding, mithi kul kawtkhar khawmin a ngam naw dinghai chu ieng kohran am ti hi a haia hai ruol lovin Bible-a hin a finfiena a mi pek a, chu chu ei inchuk tlang ding a nih. Pathien thu lo ngaithla ei ta. Mathai bung 16 chang 18. Chun nang Peter i nih ti ka hril che, hi lungpui chunga hin ka kohran rem ka ta, hremhmun kawtkhar chun chu chu ngam naw ni hai, ti a nih. A thu thienghlim ei tiemhai Lalpan ei renga chana malsawm raw se. Pathien kohran chu a ropuiin a hlu a, mithi khawkul kawtkhar khawmin a ngam naw ding a ni a. Chu kohran member ni ve chu a chak um hle ding a nih. Hi laia hin thu inchu a um a. Hi lungpui a ti hi Peter a nih tia ngai pawl an um a. Chuleiin chun Peter inthawkin kohran chu hun ṭan a nih tia ngai an um a. Chuongchun chu Peter chu vanram chabi pek a ni a. Vanram fe ding le fe naw ding khawm Peter kuta sie a nih, tiin. Chu Peter chu Pope hmasa taka ngai an um a nih. Lungpui a ti kha Petera niin an ngai a. Hi taka nang Peter i nih a hang ti hi a Greek ṭawng ei zu en chun Petros a hung hmang a, Petera tina chu. Chu chu lung tina a ni a, stone. Annawve khawmin lung iemani lien tham ve tak hrilnain an hmang a nih. Amiruokchu hi lungpui chunga hin ka kohran rem ka tih tia a hang hrila hin Petras a hmang thung a. Chu ruok chu rock, lungpui hang ti satlie el ni lovin, rocky ground dam an ti a. A rama ram lungpui um, lung lien taluo, in le khuohai khawm indin theina khawpa lungpui lien kha. Chu lung chunga in bawl chu tui lien khawmin a suksiet ve thei naw, kha kha a hrilna a ni a. Hebrai tieng panga khan sur sur ti a ni a. Eini Mizohai chun consonant a ṭhang leiin ei lam thiem rak naw a, tusur tusur ti ang deu ning a tih. Chu lungpui chu tu am a na ti kha insel ngai lovin Bible rawn pei ei ta. Korinth khat bung 10 chang 4-a, an rengin thlarau tieng dawn ding hmun khat khawm an dawn seng kha. Anni zuitu thlarau tieng lungpuia kha an dawn seng kha. Chu lungpui chu Krista a nih. Korinth khat bung 10 chang 3-a, lungphum rem ta sa naw chu tukhawm lungphum dang an rem thei si naw a. Chu lungphum chu Petera a nih an dik am? An dik nawh, Krista ti bawk a ni a. Awle, Pathien kohran ei ti hin kona hming hrang hrang a lo put hlak a. Lampuia mi dam, beram hung, mi thienghlimhai, beramte hnungzuitu, Pathien sunghai, pungkhawmhai, thlalera mi pung, lampui hlun, Pathien kohranhai, Pathien mihai, thlalera mi pung, ei Pathien bawihai, a dang khawm la tam a tih. Ka hung lak suok thuk thuk a. Tirkohai bung 22 chang 4-a, Paula chun, chun hi lama mihai hi sukhlum ro khawpin ka suknawmna hlak a, a nuhmei a pasalin ka khup a, lung ina kan khumtir hlak a, a ti a. Kohranhai hi lampuia mihai an lo ni hlak. Sandamna lampuia fe mekhai hrilna dinga hmang an ni leiin. Jeremia bung 6 chang 16 ṭantu khan hung tiem a, tiem nawn nawk ka ta. Lalpa chun hieng hin a ti, lampuihai chun ngir unla, en ta u, lampui ṭha hlun chu indawn unla, chu chu hraw ro, in thlarau ta dingin tawlhna hmung in tih. Chu lampui ṭha, lampui hlun, kohran dik, ze dinghai chu zawng suok ro. Chutaka chun fe unla, in thlarau ta dinga sandamna chu in hmu ding a nih, a tina a ni a. Thuvarhai bung 14 chang 12-a, mihriem kuoma indik awm taka inlang lampui chu a um a, amiruokchu a tawpna chu thina lampui a nih, a lo ti a. Hin, lampui a ti kohrana insal, mihai ngaia zu en a, indik awm tak, ṭha awm tak, hlim taka inlang, nisienlakhawm a tawp bohmang ding si a um thu a hrilnahai khawm a khik bawk a nih. Kohran, church ei ti hi iem a na a umzie ti kha hang en nawk phawt ei ta. Mizo ṭawnga kohran tia an lo inletling hi an dik khawpin ka hriet a. Kohran, church ti hi Hebrai ṭawng Septuagint tieng panga chun kohal an ti a, kohol tia lam ding a ni el thei. Chu chu Greek ṭawng chun ekklesia an ti a. A umzie chu fe khawm tina dam, mi puitling khawm ti dam, inkhawm ho tina dam a ni a. Tin, ko suok, ko hrang tinahai khawm a ni a. Mi ṭhenkhat chun Pathien kohran hi Pentecost-a inthawk chauha hung umin an inchuktir a. TV-a hai khawm an hril in ngaithla rawpin ka ring. Hieng mihai hin ka ṭawng an theida lo dingin anni mimal ei va demna tieng pang ni lovin, kohran kalphung, kohran umzie an hriet naw leia hril el an ni a. Tukhawm ei va hmusit ding a ni nawh. Chu Pathien kohran chu Pentecost nia inthawka hung um ṭan el ni lovin, Adama inthawkin Setha, Nova, Sema, hi taka Abraham, chutaka a thla fe pei Israel nauhai, Pathienin a thutak vawng hring pei dinga a ruot bik, a ko bik, a hnam thienghlim, sungkuo bik a nei pei a, thuthlung hlui huna khawm khan. Chu chu kohran, qahal an ti chu a ni a. Kha kha ekklesia, suola inthoka ṭha dinga ko suokhai, thima inthoka vara um dinga ko suokhai, indik nawna hmuna inthoka indikna hmuna um ding a nei pei a nih. Setana thuneina hung sunga lo um tahai, Pathien thu anga um dingin ko suokhai kha kha qahal, ekklesia-in a tum chu a ni a. Thuthlung Hlui hun lai khan kohran a lo ngir ṭeu ta a, lo ngir zing ta a, ti hi Tirkohai Thilthaw bung 7 hin zu hmu thei ta. Ama chu thlalera mi pungkhawm laia Sinai tlanga betu vantirko kuoma le ei thlatuhai kuoma um kha a nih, tia Hmar ṭawnga an hung sie. Mi pung tia an inletling, pungkhawm tia an letling hi a sap ṭawnga chun, This is he that was in the church in the wilderness, with the angel which spake to him in the Mount Sinai and with our father. Ti a ni a. Chu mi chu a tia kha Isu Krista kha thlalera kohranhai kuoma thu hung puongtu, a mi thlatuhai kuoma a thu hung puongtu kha a nih, a tina kha a ni a. The church in the wilderness. Thlalera Aigupta rama inthoka a ṭhuoi suok Kanan tlung dinghai khom kha church tia ko, kohran an lo ni dai ta a. Pentecost ni inthoka kohran ngir ṭana lo hril hlaktuhai hin Pathien thu an thlir kim naw deu, an hriet famkim naw deu tina a ni a. Chu chu ei la sui chieng pei ding a na. Kohran umzie hi ei hriet thiem a poimaw khawp el a. Rawi nei taphawthai hi kohran ei lo inbuk el hlak hi a lo ni nawh. Kohran chu Pathienin a phun a ni a. Pathienin suol thima inthoka vara um dinga a kohranhai an ni a. Pathien kohran tia ko an ni bawk a nih. Hienga bung le changhai hin ei hmu a. Peter a thawn khat bung 2 chang 9-a, nisienlakhawm in thima inthoka suoka, a var mak taka lut dinga kotu cheu ṭhatna chu in inentir theina dingin, nangni chu chi thlang bik, lal thiempuhai, hnam thienghlim, Pathien ta bik ngei in ni si a, tiin Thuthlung Thara hnam chi tinreng Gentile, ieng hnam bik khawm um ta lo, chi tinreng infinkhawm, Pathien kona hung dawntu, thima inthoka var tieng pang hung pan, inchuktirna indik naw inthoka inchuktirna indik hung pan, chuong ang an dik le a ṭha taphawta um khawmhai kha thima inthoka suoka, a var mak taka lut a tiahai chu an lo ni ta a nih. Chun Pathienin chu a kohran kuoma chun thuneina sang tak a pek a. A mimal Peter kha ni lovin, Johan kha ni der lovin, Paula amani khawm ni lovin, hi a kohran hi vanram chabi a pek a. Ti takzetin ka hril cheu hi, hnuoi chunga iengkhawm in phur taphawt chu vana phur ning a tih, hnuoi chunga iengkhawm in sut taphawt chu vana sut ning a tih, ti khawpin Pathienin a kohrana khan thuneina a sie a. Chu a kohran chu Pathien thu anga a hring chauin hi thupek hi an dik ding a nih. Pathien thu anga an nun tlat ruok chun kohran kha thuneina iengkhawm, hi thuneina a pek hi an nei nawh tina a ni ding a nih. Awle, chu kohran dik chu tukhawmin an hai thei nawna dingin Bible-in hrilfiena a mi lo pek lawk diem a. Chu chu Thupuong bung 12-a khan ei hmu a. Chang 1-a inthokin lo tiem ei tih. Chun inchikna ropui tak vana a hung inlang ta a. Nuhmei nisaa inthuom, a ke hnuoia thla um, arsi 12-a chuong lukhum khum a hung um a. Ama chun nau a vawn a, nauhase natna tuorin an rum a. Nuhmei ti kha ieng tina am ei ti kha zan danga khan kohran hrilna'n a hmang a nih. Korinth thawn hni bung 11 chang 2-a, Krista kuoma chun nunghak thienghlim anga ka pek theina ding cheuvin pasal pakhat ka huol pek si cheu hi, Paula'n a hang ti hin kohran hi nuhmei angin a tekhi a nih. Chun Mathai bung 25-a nunghak thienghlim 10 mo hmuk ding a ti khawm kha kohranhai hrilna a nih. Aw Zion naunu ti khawm hi kohran hrilna pei. Chun hi laia nuhmei a ti, nisaa inthuom, a ke hnuoia thla um, arsi 12-a siem, lal lukhum khum a ti hi Pathien kohran thienghlim, hrilna a ni a. Chu opposite char chun nawchizawr nuhmei a hung hril ve ding a na. Chu chu la fe pei phawt ei ta. Bible chang dang lo tiem nawk ei ta. Chun inchikna dang vana hung inlang nawk a, ngai ta, dragon sen lien tak, lu sari le ki 10 nei, lallukhum pasari khum a hung um a. A mei chun vana arsi a hmun thuma ṭhea hmun khat chu a zep a, hnuoia a pei thlak a. Chun a nei pha a, a nau chu a lem theina dingin dragon chu nuhmei nau nei ding hmaa chun a ngir zing a, a ti a. Kha inlarna Johanin a hang hmu khan, um ta le, um mek le, lo la um ding inhmutir a ni a. Thil mak a hang hmu chu nuhmei nisaa inthuom, a ke hnuoia thlapa um, arsi 12-a siem, lallukhum khum a hmu a. Chu nuhmei chu nau vawn, nau vei sahrama, nau invoia, na tia inrum a hmu a. Chutaka dragon sen lien tak, lu sari le ki 10 nei a hmu a. Chu nuhmei nau vawn hma chun a hung ngir a. A nau chu a nei pha le, a fak thei a, a lem theina dingin nau nei ding nuhmei hmaa a ngir zing a ti a nih. Chang 5 le chang 6-a, nau pasal hnam popo chunga thir hmawla rorel ding a nei a, a hang ti ta a. Hi nuhmeiin naupa a nei hi a ropui awm khawp el a. Thir tienga roreltu ding hnam popohai chunga a nei ding a ti a nih. Chu a nei ta a. Chu chu tu dang ni lovin Isu Krista hrilna a ni a. Chuongchun a nau chu Pathien kuom le a lalṭhungpha chun zuk lakin a um ta a, a hang ti nawk a. Chu chu Isu Krista thina hnea a tho nawk hnunga vana a lawn hrilna kha a ni ta a nih. Hieng laia nuhmei a ti hi Mari ni lovin Pathien kohran hrilna a ni a. Pathien kohran dik inthokin Pathien naupa hung pieng a ta. Chu Pathien naupa hung piengna ding chun Pathienin Ephraim hnam kha a thlang naw a. Juda hnam chu a thlang ta lem a, a hmangai Zion tlang chu a ti ta a. Ephraim hnam ni chak khawm kha in lo um el thei a, Pathien thlang lo in ni ti kha lo inhre unla. A naupa piengna dingin, a naupa hung suokna dingin Lalpan a thlang chu Juda hnam a ni ta a nih. Sakeibaknei Juda hnama mi a ti kha. Chuongchun hi nuhmei hi kohran tekhina, Pathien mihai umkhawm tekhina a ni a. Chu kohran inthok chun Pathien naupa a hung pieng ding a nih. Isu hung pieng laia kohran la um ve nawhai, Isu pieng hnunga phun reng renghai kha chu a lem a ni vawng ding ti kha a hang chieng ṭan ringawt el a. Chu chu Pathien thu hi ngun taka inchuk ngai a ni a, thlarau tieng pang thil a ni a. Fe pei phawt ei ta. Chun dragon chun hnuoia pei thlak a ni ti an hriet phing le, naupa neitu nuhmei chu a sukrim um ta a, ti ei hmu a. Nisienlakhawm thlalera a hmuna chun a vuong lut theina dingin nuhmei chu mupui lien tak thla pahni chu an pek a. Chutaka chun ruolpui hmu phak naw a chun hun le hunhai le hun chanve sung po an chawmna ding hmuna chun, a ti a nih. Tiem pei ei ta. Chun nuhmei chu thlalera Pathienin a buotsai pek hmuna chun a tlan hmang a, taka chun ni 1260 an chawm ding a nih. Zan hmasaa sahrangin Pathien kohran a suknawmnat khan ni 1260 a hung hril chat bawk maw? Chuonghai le chun mil tung pei a ngai a nih. Hi Pathien kohran hi suknawmnat hun sungin thlalera kum 1260 an bi hmang ding tina a ni chu, Pathien kohran dik chu. Chu sung chun an dik nawhai kha khawvela a hung indar ding a nih ti kha Bible hin a lo hril a nih. Awle, hi nuhmei nisaa inthuom a ke hnuoia thla um ti hi kohran dik hrilna a ni ti kha lo inchik kar unla. A opposite chara kohran dik lo, nawchizawr a bawka thuruk Babulon khaw ropui, hnuoia nawchizawrhai le thirtir dak umhai nu tia hming ziek, a mi ngai chingna uaina sip rangkachak no chawi kha a hung hril a. Chu chu vawizan hin ei sui hman naw ding a na. Chun vantirko pasari berbu pasari chawihai laia pakhat chun a mi biek a, hung ta, tui tam tak chunga ṭhung nawchizawr ropui tak rorelna chu inentir ka che. Hnuoia lalhai chu ama le inngaina suola an tlu a, hnuoia mihai khawm chu inngaina suol uain chun vairuiin an um hlak a ta. Hnuoia umhai chu. Chu nuhmei kohran dik lo a ti kha Isu martarhai thisena inrui hi hi chu fe kan el ei ta, a sawt taluo ding a na. Kohran dik kha ei thupui chu a ni a. Nuhmei nisa inthuom kha iem a na? Nisa hin iem a na an entir? Kohran nisaa inthuom tina a lo ni ta a. Ni kha ei zawng phawt ding a nih. Luka bung 1 chang 78-a, ei Pathien zangaina innem leiin chungtienga inthokin nisa suokin a mi hung sir ta a. Inthim lai le thina hlima inṭhunghai en ding le thlamuongna lampuia ei kehai min pentir dingin, a ta. Hi laia hin iengkhawm phuoksa thei a um der nawh. Nisain a hung entir chu Isu Krista a nih. Nuhmei nia inthuom ti umzie chu nuhmei Isu Krista felnaa inthuom kohran tina a nih. Kohran Isu Krista felnaa inthuom. Chun Sam 24 chang 14-a khan, Lalpa Pathien chu nisa le phaw a ni si a, tiin a hril a. Malaki bung 4 chang 2-a, nisienlakhawm nangni ka hming ṭituhai chunga chun felna nisa hung suok a ta, a thlahai sukdamna le, tiin a lo hril bawk a. Lal Isu Kristaa chun inthuom lem inla, tia tirko Paulin a lo hril kha Isu Krista felnaa inthuomna chu nisa angin a hung tekhi a, hi lai hin Isu Krista kha, kei khawvel entu ka nih, a hang ti a, nisain khawvel a hung en ang hin. Isu Krista inthuom ti chu ieng tina am a na, zan danga lan chuk pei ei ta. Chun Isu Krista felnaa inthuom kohran, thienghlimna dam, felna dam, hriselna dam, inchuktir kohran, Babulon-a inthoka um hrang tlat, khawvel mihai le inkungkai lo, Bible Pathien thu ang chauha ngir hrang kohran hi ieng kohran am a na ti kha Thuthlung Hluia inthokin vawisun chenin sui thei a la ni a. Chu chu en pei ei ta. Tuhi chun a ke hnuoia thla um ti hi iem a na a umzie? Thla hin Bible-a iem a na lo entir hlak? Kohran ngirna chu thla angin a lo hril ta a. Sam 89 chang 36-a inthoka ei tiem chun, a lalṭhungpha chu ka hmaa nisa angin um bawk a ta, thla angin kumkhuoa dingin suknghetin um a ta, van duma hretu ringum ang khin, ti a ni a. Thla hi Bible-a an lo hmang rawpna chu det, kumhlun, danglam thei lo hrilna dingin an lo hmang hlak a. Chu Pathien kohran innghatna a ngirsan det danglam thei lo chu Pathien thu, Thuthlung Hlui Bible le Thuthlung Thar Bible ei ti hi a lo ni a. I thu hi ka kea ding dam khawnvar a ni a, ka lampui dingin var a nih. Pathien kohran innghatsan chu thurosie tradition a ni ve nawh. Hmaa inthoka kan kohranin kan lo thaw dan ti a ni ve nawh. Bible-a ti ziek a ni ti hi kohran dik chun innghatna dingin a hmang a nih. Amen. Thla hin a khatin varna a nei naw a, nia inthok chauin var a dawngsawng ang hin, Bible ei ti khawm hin ama ringawtin lekha ziek dum hin var suo theina a nei naw a. Nisienlakhawm hi Pathien thu hi var a ni san chu a phena um, a sunga thutak inphum, Isu Krista felna nisain Bible hi a hung sun var leiin Pathien thu hi ei lampuia dingin var a lo ni thei chau ta a nih. Amen. Chuong ang bawk chun vawizan hin nisa le thla a hung tekhi kha kohran chu Krista felnaa inthuom, Bible inchuktirna chau innghatna dinga hmang, mihriem phuk fawm inchuktirna pakhat khawm dit ve lo kohran hrilna a nih. Chuong angin tienlaia Kristien hmasa sukrimsitna lo tuortu popohai khawm khan sukrimsit an tuorsan kha an suol em el, zu an hei sie ti tieng pang a ni ngai naw a. Khawvel suol an thaw ve nuom naw leiin an thuring indik taluo le an nun indik taluo khan khang mihai kha an hek a. An dik nawna an hai lang pek leiin an ngai thei naw a. An sukrimsi hlak kha a ni a. Chuleiin chun Kristien hmasahai innghatna kha Pathien thu a lo ni zar zar a nih. Arsi 12-a siem lallukhum, khum a ti hi ieng tina am a na, hang en nawk ei ta. Mani ngaidan a thieng si naw a. Bible ziek dan ang pei en ei tih. Thuthlung Hlui huna khan hi Pathien kohran hung fe tung pei kha Israel hnam 12-hai, hmangin Pathienin Sinai tlanga a ko suok a, Aigupta rama inthawkin thu a thlungpui a. Chuongchun thuthlung thara ruok chu arsi pasari chu kohran pasarihai tirko an nih dam a ti a. Arsi khan tirkohai, Pathien hnungzuituhai a hung entir hlak a. Chun arsi 12 a lo ni taka chun, inchuktir 12-hai hmanga thuthlung hlui kohran hung fe tung pei, hung inhlan sawng, Israel nauhai a thuthlunga an um tak naw leia Pathienin a ngaisak tak naw hnungin, a thuthlung vawng nung pei dinga a mi kohai, inchuktir 12-hai hmanga an din pei ti chu phera pho angin a lo chieng nawk ta a. Chun naupa thir tienga roreltu ding a nei a hang ti hin, hi Pathien kohran nuhmei thuthlung hlui hun laia Pathien mihai kha Lal Isu Messie hung ding nghak hlai an lo inrum hlak a. Nau puon pukhai khawm an lo ta lawk a. Isu vawntu ni chak reng rengin Juda nuhmeihai khawm kha an lo um hlak an ti kha. Chu chu nau invawnna a sase, Messie hung ding nghak hla taka kum 2000 lo thlirtu kohran kha a ni a. Chu chu thuthlung hlui kohran, the church in the wilderness a ti kha. Chu chun kha Isu Krista kha ama kohran a hnam thlan Juda hnam a inthawk ngeiin a lo pieng ta a, a tawi zawngin thil el ei ta. Chuongchun chu chu Setan chun sukboral tumin theitawp a lo insuo a. Dragon chu nau nei ding hma a ngir zing a ti kha. Kha Pathien kohran a inthawka Isu Krista hung pieng ding zawlneihai hril lawk kha Setan hin a hriet chieng ve taluo a. Chuleiin chun lo sukboral dan a ngaituo ve a. Lal Heroda hmangin nausen kum 2 hnuoi tieng a hang thattir chiem a. Khataka khan Pathien naupa hi ṭhang ve ngei dinga a ngai lei a ni a. Nisienlakhawm Pathienin a humhim a, Aigupta rama a fe thlaktir a. Chuongchun Aigupta rama inthawkin a ko tung nawk a, Nazareth-a a seilien a. Kum 3 le chanve zet rawng a bawl hnungin misuolhai ta dingin cross-a hemdein a um a, thlana phumin a um a. Setan dragon chun a hne ta amanih insawnin chapo takin thlan chu an vengtir a, an chiltir a, tho nawk ngai ta lo dingin. Sienlakhawm Isu Krista chu tuk thum nia thina hnein thlana inthawkin a hung tho nawk ta. Hallelujah! A hne zo ta ngang naw a. Isu Krista chu thir tienga roreltu naupa chu vana lak tungin a um nawk ta a. Chutaka dragon lungsen chun naupa hringtu nuhmei chu a suknawmnat ta a, a hang ti a. Ei hriet thiem am? Chu naupa hringtu nuhmei a sukrimsi chu Mari mimal hrilna ni lovin, a kohranhai hrilna a lo ni ta a nih. A chieng am? Chun dragon chu hnuoia peithlak a nih ti an hriet char le naupa neitu nuhmei chu a sukrimsi ta a. Rom sakhuo, Rom sawrkar hmang khan kha Isu Krista thina hnea tho nawk kha Pathien naupa a lo ni ngei e. Ama ngei kha Lal le Sandamtu dingin a kut changtieng panga a chawimawi ta, Israel hnam tinin hre raw se a hang ti kha. Thina hnea tho nawk Pathien naupa kha ama hming lei chauin suol ngaidamna ei chang ti thu hin mi lungril a hang them khan, meisiin ram a kang ang elin a thilthawtheina kha a hrat a, mi an lo piengthar ṭeu ṭeu a. Setan lalram chu chu peka umin hi kohran hi a lo lien tung pei a. Chuongchun Pentecost nia vana a kai hnung ni 10-a khan Isu Krista chun Thlarau Thienghlim ama aiaw chu a hung bur ta a. Hi a kohran lo ngir ta kha a hung sukdet ta a nih. Thuthlung hlui hun laia inthawka kohran hung fe tung pei, Pathien thuthlung hung vawng nung pei, Isu piengna kohran, Israel hnam 12-haia inthawka inchuktir 12-haia inhlangkai tung pei, hung sawp tung pei, thuthlung thara chun hnam pakhat chau ni ta lo, chi tina mi, hnam tina mi, ṭawng tina mi, mi tinrenga mi, Pathien ta ding thisenin chawka, Pathien ta dingin khuo le tui le thiempua i siem ta a hang ti a. Chu thuthlung thar kohrana chun hnam pakhat anga hril thei an ta naw a. Chi tin inpawlh, Juda khawm, Greek khawm, thikhawthia khawm, ieng hnam khawm, Vai khawm, Mizo khawm, Hmar khawm, ei rengin khawvela hnam po po Isu ring nuom taphawthai kha kohrana an lo lut ta pei a. An sakhuo dik naw maksanin, an ring dan dik lo maksanin, Isu Krista hmingin baptisma an hung chang pei a. Chuongchun Thlarau Thienghlim ṭhuoinain Bible ti ziek ang peiin kohran chu a lo inṭhang tung pei ta a. Chu kohran chu mithi kul kawtkhar khawmin a ngam naw ding, sahrang le a lem khawmin a hne ve naw ding. Darthlalang tuisuoriet panga Mosie le Beramte hla saktu dinghai chu an ni ding an ta. Suknawmnatna fe tleng, hun thim rapthlak tak lai khawma mi po poin Bible le Pathien dan thienghlim an phatsan lai khawmin, phatsan ve ngai reng reng lo Lalpain mi le sa a neihai kha, Thuthlung Hlui huna inthokin Thuthlung Thar chenin Pathien kohran, Ecclesia, Thuthlung Hlui huna Kohal a tihai kha an lo ni ta a. Chuongchun kha Pentecost nia inthoka Thlarau Thienghlimin a kohran a hang sukpung peihai, a hung sukdet peihai kha Setan chun a lo sukrimsi ta a. A hma zana ei hril ang khan, Rom mihai khawm kha Krista ring lo mi, Kristienhai sukrimsitu an ni hlak a. Nisienlakhawm Constantine-a huna khan Kristien sukrimsitna a lo bo a. Paula hai khawmin an rongbawlna Rom khuoa dam thei tawpin thi ngam lupuin Peter hai khawmin rong an bawl a. Kohran a lo ngir pei ta Kristienhai. Chu Rom khuoa inthok ngei chun bishop a lo pieng tung ve a. Chu Rom bishop chu Setanin hmangruoa a hung hmang ta a. A tawpa bishop po pohai pa tia lo insalin Pope a lo inbuk ta ei ti a ni kha. Kha khan Pathien kohran chu fe suoltir a hung tum ta Setan khan sukrimsitna hmanga a hne tak naw hnungin, iengtin am Kristien Pathien kohranhai hi hne thei ka ta, ti ngun taka a hang ngaituo khan Kristiena inpek ve a. Kristien ṭhuoitu ropui tak a lu taka va ṭhang a. Kristienhai kha Bible hi kei lek pek a, an naw tieng panga sukdanglama lampui indik nawa fetir dan a ngaituo ta a. Chuongchun kohran chu dam te tein thimna tieng panga a her kuoi thei ta a. Ringna leia lungsiet a sandam, Krista hming leia suol sima baptisma changna dam ni ta lovin, Rosary dam, thil thawa sandam dam, suol ngaidam theina ticket zawr dam, thi hnunga thlarau thi thei loa inchuktirna dam, purgatory dam, thlarau thi tak hnung khawma hremhmuna inthoka mithihai ṭawngṭai pekna leia suol ngaidam theina ticket le vanrama thawn tung pei theina dan inchuktirna dam, hnimphum neka tui thlawr ti dam, Pathien hring chibai bukna ni sari ni, chawlni Sabbath ni nekin a ni khatna Baal pathien betuhaiin an pathien biekna ni, sun an lo biekna ni, Kristienhai be dinga ṭhuoi hmangnahai chu a hung inṭan ta a. Kohran chu a lo fe suol a, Sunday serna tieng panga a lo ṭhuoi vawng ta a nih, tam lem kha. Amiruokchu khang lai khan Pathiena mi ringum, thuthlung vawng nung dinga a tihai kha, thlalera ruolpui hmu phak lova ni 1260 Pathienin an biek hmangtir a. Chutaka chun Thlarau Thienghlim ṭhuoiin Pathien mi dikhai chu a chawm a nih ti ei hmu a nih. Chuongchun kum 1000 chuong fe chu ni biekna sakhuo chun Kristienna chu a hung awp ta a. Ṭhuoitu indik lohai kei ṭhuoina leiin ngaituo ta inla, Mizoram hi kum 200 vel awr ei la ni a. Hi khawm hi sawt ei ti hle el thei, kum 1260 a sawt zie chu ngaituo ro. Kha sung khan khawvel Kristien po po hi Europe-a inthokin khawvel hmun tina Sunday ni Bible-a ser dinga inchuktirna pakhat khawm um lo, hril mawi fawm ngai a hung inchuktir ta a. Khang laia Kristien tam takhai khan Sunday ni hi an lo ser ta mup mup el a. Vawisun chen hin Bible-a Pathien chawlni indik, thusawm peka chawlni ser rawh a ti hi am a ni, ei lo sawn ta vawng a nih. Mizorama missionary hmasahai khawmin Krista le a chanchin ṭha a an mi hung sukvar khan hi Pathien chawlni indik hi an mi hung inserpui naw a. Sunday ni amani hi Pathien chawlni indik tiin thu sawm pek kha an mi baihat tir a. Chawlni inser rawh ti dam ei baihat tluk tluk a, ei biekina Sunday tuk zat le chawlni Lalpa kunin ngai la, i ina ei leng i biekna nia ti dam ei sak hlak a. Ni ruk sungin sin ei thaw thei, chawlni na thieng naw ni ti hlahai dam kha ei sak hlak a nih. Nisienlakhawm mani ṭawngin Bible ei lo nei ve thei ta a. Mi thiemhai ei lo nei a, sap ṭawng thiemhai, Greek ṭawng thiem dam, Hebrai ṭawng thiem chenin ei lo inchuk var ve pei ta a. Kei telul khawmin upat hnungin Paiser College-a Greek le Hebrai dam kan chuk thar ve nawk a, tiem ve thei awr awr dingin. Chuong anga mi thiem ei lo ho taka chun ei chawlni inser hi Bible-a mi a lo ni nawh ti hi chieng em emin Bible-a hin a lo inlang ta a. Kohran a fe suol lai, mi thienghlimhai martar thisena inrui, kohran fe suol Babulon, thil tirdak umhai nu, chu inchuktirna hnuoia chun ei lo kun ta lem a ni ti hre der lovin, ei fena lampui pangngai lampui amani la sawnin, mani umna kohran seng hi an dik taka a mi ngaitir a Setan hin divide and rule ti kha a hung hmang ta a. Kristienhai chu a mi ṭhe dar a, Pathien pakhat betu, Bible pakhat inṭawm ni siin, ringna hrang ṭhiu el Mizoram ringawta khawm 80 bawr vel zet kohran dang dang a mi hang siem hi Cross thuruk puong suokna hmang naw chun inhril var chi an ta naw reng reng a. Lungawi naw taphawt an suok a, anni tieng pang ṭhang ding an siem a, pawl an indin a, kohran hming ṭha tak an inphuk fawm pei a. Choakin ar awn chang a thi ta. A ruolhai laia ak, ak, ak thi zing pumin, kei chu ar awn ka ni, a va ti ang deuin, hming ṭha tak tak a inphuk a, Isu Krista kohrana a insal a, Pathien kohrana a insal a, ei kawtkhar chunga ei ziek a, ni el ta hin a inhriet pei a. Ar awn chang thi choak ang el khan, choak ni zing siin ar awn amani a insawn rawp hlak a nih. Chu chu vawisunin Cross thuruk puong suokna hmanga siem ṭhat a ngai a nih ti Lalpan a mi hmutir a. Chuleiin chun hi vana Pa hall-a hin hi rawngbawlna hi a fe mek a nih. Chun thlaler hmuna chun a vuong lut theina ding chun nuhmei chu mupui thla lien tak pahni an pek a. Chutaka chun ruolpui hmu phak lova hun khat le hunhai le hun chanve ni 1260 sung po kha chawm an tih a ti kha. AD 538-a Kristienhai sukrimsitna chu Rom sakhuo inthokin a hung pieng a. Baptisma neka tui thlawr ti dam, indulgence dam, Sabbath ni ni sari neka Sunday ni ser lem ti dam, Rosary hril dam, naute tui thlawr ti dam, chi tin reng el an chuktir pawm nuom ta naw phawt chu sukhlum, sukhlum, sukhlum an hung ni pei ta a. Chuongchun kha sung khan thlaler hmuna chun nuhmei chu a vuong lut ta a. Pathien kohran sukhlum bang kha America ram ruoka dam, khawlai lai amani dam, tlangkara dam puka hai tawmin hi kohran sukrimsit hun sung po hi an lo inbi hmang ta a nih. AD 538-a inthokin sukdudana lek ṭan a ni a. 1798 chenin hun thim, Dark Ages an ti a, historian hai chun. Dark Ages ti umzie chu hun thim lai tina a nih. Chu hun thim lai an ti chu Rom sakhuoin Kristienhai a awp bet a, a sukrimsi a, ama nuom ang anga Kristien sakhuo a keiṭhuoi lai hun sung po kha a lo ni ta a. 1798-a inthokin Napoleon-a sipai General Berthier-in Pope chu lung ina a khum a, an tangtir a, an tangtir a, a thi a inthok khan, sukrimsitna kha kum a inthok khan a lo bo ta vawng a. Constantine a hung inlal hnungin Kristienhai sukrimsitna a hung suktawp tung pei bawk a. Kha hun sung po kha ei hang bel chun, 1798-a inthoka AD 538, Pai chun 1260 a lo ni nawk chat a nih. Kha sung khan dragon chun khawvela hin sakhuo ṭhuoitu hluhai hmangin dik awm taka inlang dik si lovin Kristien chu a nuom nuomin a kei ṭhuoi a. French Revolution-a khan Bible dam an raw zo vawng a, mipuihai hi Bible tiem an phal ve naw a. Cardinal hai le Bishop chin chauin Bible an tiem ding a nih ti a ni a. Mipui laia inthawkin Bible an khawn khawm a. French khawpuia khun tlang tit titin an sung bum a. An raw hum hum el a nih. Bible Pathien thu hi khawvela a ngir ngai nawk ta naw ding a nih an ti hiel a nih. Nisienlakhawm hnuoi le van ral a ta, ka thu ruok chu bo naw nih ti hi Pathien thu a ni leiin, chuong Bible an rawna hmun ngeihai chun Bible Society a lo ngir nawk ta lur el a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Khang anga Bible tiem khawm phal lo hun lai, mipuihai Bible an kawl chun sukhlum pei ding an ni hun lai dam kha vawisun chun ngai um ta naw khawp el. Mi tinin ei nuom nuomin Bible ei lo tiem thei ta. Chun ruolpui chun tuilienin an len hmang theina dingin nuhmei hnunga chun tuilien ang elin a bau tui a pik suok a. Nisienlakhawm hnuoiin nuhmei chu a ṭhangpui a, hnuoi chun a bau a ka a. Dragon-in a baua inthawka a pik suok tuilien chu a lem zo ta a, a ti. Dragon chu Setan a ni a. Chu Setan chun mipui hratna hmangin Europe rama sakhuo ṭhuoitu fe suolhai le sawrkar mipui hratna, sukrimsitna, Pathien mihai sukrimsitna chu vadungpui ang elin a pik suok a. Nisienlakhawm hnuoiin a bau a ka a. Dragon-in a baua inthawka a pik suok tui chu a lo lem zo ta a ti ang khan, Pathien mi ringumhai chu an tlan hmang a. Khawmuol ram ruok zau tak el a inhumhimna an zu hmu a. America khawmuolpuia hnuoia inthawka sahrang dang hung suok ding umna hmuna khan, khang lai kha chun ram zalen a la ni a. Chu New York lawngkai vaukam an hang tlung chun, lawm em emin Pathien kuoma ṭhingṭhiin an ṭawngṭai a. Lalpa, hi rama hin lal inawpna, king inawpna, ṭhang lo sawrkar zalen democracy ram min din pek la, Pope ṭhang lo sakhuo, sakhuo zalenna indik tak hi mi din pek rawh tiin an ṭawngṭai a. An ṭawngṭaina chu a hlawtling a nih ei ti a. Bible hril lawkna angin, suknawmnatna a tawp hnungin Pathien kohran thupa um chu hung inlang nawk a ta, siemṭhatna sin a hung thawk nawk ding a ti a nih. Chu chu lo en pei ei tih. Isai bung 58 chang 12-a, chuongchun nangmaa inthawka la hung sing dinghai chun hmun hlui se ta hnunghai chu rem ṭha nawk an tih, sun tam tak lungphum chu hung rem ṭha nawk i tih. Chuongchun nang chu a sietna lai siemṭhatu, chenna dinga kawtthlerhai siemṭhatu tieng an ti che. Chawlni bawse lo dinga i kepha i nghat kir tir a, ka ni thienghlim nia i nuom zawng thaw lo dinga, chawlni chu lawm um i ti a, Lalpa ni thienghlim chu inza um i ti a, ama i chawimawi a, mani lampui hraw lova, mani nuom khuo pam lova, mani thu ringawt i hril naw chun Lalpa chunga chun lawm i ta. Pathien hin kohran la bang, sahrang sukrimsit banghai la hung suok ding, ni 1260, kum 1260 hnunga thlalera kohran thup hmang hung lang nawk dinghai hin sun tam tak lungphuma lo si ta, chawlni an lo theinghil ta, an dik naw an lo ser nuoi nuoi ta kha a hung siem ṭha nawk ding a ti ni chu. Amen. Chuongchun dragon chu nuhmei chunga chun a lo lungsen ta a. A nauhai la um, Pathien thupekhai zawma, Isu Krista inhriettirna thu pawmhai chu do dingin a fe ta a, ti thu ei hmu a. Hi nuhmei thla la um, a thla la um, a ti tak hi sap ṭawnga chun remnant church, a la bang kohran tiin a hung sie a. Sukrimsit bang kohran a hung hrilna a nih. A nauhai la um, Pathien thupekhai zawma, Isu Krista inhriettirna thu pawmhai chu Pathien thupek chu ei hriet. Ten Commandment, moral law, Pathien dan 10, a nungchang zepui puongsuokna le suol le ṭha khina famkim, Hi hi Pathien thupek Setanin a theida em em chu a nih a, reng hin a theida vawng. A palina khawm a theida. Chuhai chu bawse dinga a ṭhuoi thei taphawthai chu a bel sunga sa ding a nih ti a hriet ta a. Amiruokchu Pathien thupekhai zawma Isu hriettirna thu, Bible, zawlneihai hmanga a mi keiṭhuoina la zawm tung pei kohran hi an um pei ding a nih, a ti ta tlat el a nih. Chuleiin chun hi Pathien thupekhai zawma Isu inhriettirna thu pawmtuhai, iem a na remnant umzie chu lo hrilfie ta ngai ta. Bible-a remnant ti ṭawngbau a hung hmang hi a nauhai la um a ti kha puonthan zawrtuhai chun hre chieng hle in ti kan ring a. Puonthan tel in nei a, in zawr pei a, khang khan in chep bawng pei a, a tawpa in zawr mahla kha a remnant chu a nih. A chieng am? Kha puonthan pakhat in zel tup el, in tan bawng pei a, in tan bawng pei a, in zawr pei a, nisienlakhawm a tawpa in zawr bang la um kha a remnant a la bang ti chu a nih a. Chu chu a bul taka mi in zawr bang kha tina a nih. Pathien kohran remnant church a ti hi a tira inthoka Lalpa kohran ze ding, sakawl sukrimsitna tuor suok ngam, dan bawsietna thurukin a hlem ve thei naw, Krista felna le thienghlimna a inthuom, Bible chau hi ringna tekhina dinga hmang, innghatna dinga hmang, Isu Krista thu chau ngaisanga Krista felna inthuom, Apostol 12-hai inchuktirna ang peia la inchuktir a ze ding kha a la bang kohran chu a la ni ding a nih. Chuleiin chun remnant ti umzie hi original, a tira an dik tak hrilna chu a lo ni ta a. Kha Pathien kohran, kha Pathien kohran thlalera ni 1260 thup hmang a ni lai khan, kohran dik lo a suok kha khawvela hin vailenhlo ang el khan bu tak ni lovin a lem kha ei lo indar ta rak el a nih. Setan chun inchuktirna dik lo loin Kristienna chu a thedar ta rak rak el a. Chun chuong ang Kristienhai khawm chu pumkhata um thei loin a mi siem a. A ṭhenin Baptist inhnimphum an dik ei ti a, a ṭhenin thlawr hi a poi naw ei ti a, a ṭhenin puonzar hnuoia fe khawm a poi naw an tih. Inchuktirna hrang hrang kha um pei a, khang khan pawl an siem hrang a. Kohran ei inbuk ta pei el a. Ei hril ang khan kohran tam tak khawvela hung pieng. Awle, Isu hriettirna thu ti hi iem a na ei ti chun, Thupuong bung 19 chang 10-a Isu inhriettirna thu chu hrillawkna thlarau a ni si a, a ta. A sap ṭawngin Spirit of Prophecy, Spirit of Prophecy ang ti chu hrillawkna thlarau, zawlnei keiṭhuoina tina a lo ni ta a nih. Thuthlung Hluia Pathien kohran popohai kha zawlnei keiṭhuoina a lo fe tung pei an ni a. Bible Pathien thu le dan thu le zawlnei inhriettirna thu le Thuthlung Thar kohran ei ti khawm kha Bible Pathien thu innghatsana hmangin a zawlneihai, tirko Paula hai khawm kha zawlnei an ni a. Philip a naunu palihai khawm kha zawlnei an ni a. Juda le Sila hai khawm khang ang pei khan Lalpan zawlnei kha kohrana umtir pei a. Chun hi Pathien kohran khawm hi zawlnei keiṭhuoina a um tung pei a nih. Efesi bung 4 chang 11-a khan Krista taksa siem ṭha dingin, a ṭhen chu tirkoa ding dam, a ṭhen chu zawlnei ding dam, a ṭhenkhat chu chanchin ṭha thuhriltu ding dam, ṭhenkhat chu kohran chawmtu le inchuktirtu dingin a pek a, a ti a. Pathien hin a kohran enkawl pei dingin tawpna chenin a kohrana hin zawlnei a sie pei a nih. Chu chu ei lo inchuk chieng ngai naw a. Hi Pathien kohran suknawmnat hun laia thlalera tlan hmanghai an biek bo lai khan khawvel pumpui Kristienna chun ni Pathien biekna a lo zawm mup mup ta a, kum sang chuong zet el. Kum 1500 chuong fe kha, kum 1700 vel ding kha nisa bieknain khawvel Kristienna hi a lo suksip ta a. Chu hnunga chun suknawmnatna a hung bo hnungin 1798 a inthokin Pathien kohran ze ding, bibo dei ta ni sari ni lan ser char char. Pathien chawlni dik, Sabbath ni dik, ni sari ni lan ser char char. An Bible tlan hmangpui ang chara la um hlakhai. Satir dak um le thing hnaw khawm fa nuom der lo. Babylon inchuktirna anga hmuom le hawphai khawm kha thaw nuom ṭhak lo. An hung inlang ṭan nawk ta ṭim ṭim a. Chuongchun Kristien danghai ang naw khawp el a khang mihai kha chu. Kristien lo ni hmasa Sunday ni lo inser ṭhup ṭhup pawl tam takhai khan. Chun Pathien mi hung lang nawkhai chu hieng mihai khawlai inthoka hung am a na. Ni sari ni dam an hung inser a. An invawng thienghlim zek nawk nghal a. Dum ka hawp nuom naw dam an tih. Ni sarihai ni saw sawnghai saw, tiin nuiza siemnain an lo hmang ta a. Ni sarihai an ti ta a nih. Chu chu a sap ṭawng chun Seven Day hai an tina kha a lo ni zing ta a. Vawksa khawm fa nuom lo, dumzil khawm hawp nuom lo, ni sari ni dam an ser a. Pathien ni Sunday ni an ser ve nuom naw, an van vet de an ti nih. Chuong anga hun a hung fe tung pei a, Pathien mihai an hung pung pei lai chun, sun tam tak lungphum a, a si ta kha hung siem ṭha nawk i tih, a ti ang char khan, hieng mihai hin huoisen takin Pathien dan thupek hi bawsiet hi suol a la ni zing a. Thusawm pek lunga hawrawpa ziek hi thina rawngbawlna a la ni zing. Hi bawsiet hi thina a la ni zing a. Suol le ṭha inkhina a la ni zing a. Chuleiin chun dan pakuo ei zawm hin, chuleiin chun dan pakhat ei bawsiet hin, a renga bawsiet ang ei ni annawm. Ei chawlni inser hi a lo indik ta naw annawm. Rom sakhuoin sukluina hmangin a mi suknawmna a, a mi hlem a, inchuktirna indik lovin an mi ṭhuoi suol ta a nih. Pathien thu indik le indik lo chawpawlin Babylon inchuktirna an mi kei lut ta a. Ka mihai a suolna chun van a tawng ding an tah. An lai inthok chun hung suok inla a hrangin um ro a mi ti kha tiin. Chawlni dik siem ṭhatna sin dam, zuk le hmuomhai ruithei thil inthoka inthier fihlim dinga kona dam, Bible-in satir dak um a ti po pohai inthoka inthier fihlim dinga, mi thienghlim ni dinga a var mak taka lut dinga kona kha a hung sunzawm nawk pei ta a. Nisienlakhawm sahrang chu a lung a sen ta a. Chu Pathien thupekhai zawma Isu inhriettirna thu pawmtuhai, nuhmei nau la um peihai chu do dingin a fe nawk ta a ti a nih. Tuta hun nuhnunga hin khawvel kohran ṭhangruolhaiin an do hrawn ding kohran pakhat char a um ding a na. Pathien kohran dik ze ding, Pathien dan thupekhai zawma Isu hriettirna thu pawm peitu kohran kha a ni ding a nih. Chuongchun hi kohran hi khang lai khan a la tlawm khawp el a, an la tlawm khawp el a. Kristien Sunday ser chu khawvela an indar hrat hle laiin, hi Pathien chawlni dik, Krista felna le thienglimnaa inthuom, satir dak um le hmuom le hawp inruithei thil khawm thaw ve ngai lo, Bible ziek ang chau inchuktirna hmanghai kha hung kei ṭhuoi pei dingin Methodist tleirawl pakhat chu Pathienin inlarna hung pek ta a. Chu Methodist nunghak pakhat chu a hming Ellen Gould Harmon a ni a. Inlarna vawi 2000 a hung hmu a. Nuhmei zakzum tak a ni a. A hrisel naw a, pawl hni an chuk laiin, a sikul kainaa a hnara an deng leiin, sikul chu fe zawm thei lovin a um a. Nisienlakhawm Baptist kohran thuhriltu William Miller a rawngbawlna inthokin a piengthar a. Nuhmei naupang thuawi tak le zakzum tak, mi lai khawm ṭawng ring am rak lo a ni a. Hi Ellen hin inlarna hmu chu a hang ziek pei a. Khang lai khan hi Pathien kohran ni sari inserhai hin an nuisan ve a hi nu hi. A san chu an nuizatna san khawm Baptist kohran thuhriltu lar tak William Miller an ti hin, Isu Krista chu 1844 October ni 22-a a hung ding ti a puong a. Khang lai khan Kristien Sunday ser po pohai kha Adventist vawng an ni a. Adventist ti chu Isu Krista hung thuoi dinga nghakhla taka hmuktuhai tina a ni a. Khang laia Kristien po po Sunday insertuhai khawm kha Adventist vawng, Isu hung nawkna nghakhlatu vawng an ni a. William Miller rawngbawlna chun an lungril a hne khawp el a. Amiruokchu Kum 1844, October ni 22 a lo tlung khan, hlim em emin an in le lohai popo chu zawrin tlanga dam Isu an lo hmuok a. Isu chu hung ta reng reng naw a. An beidawng em em a, an inzak taluo a. Isu Krista hung nawkna thu hril reng reng chu sukhlum ding ti hielin Isu hung nawkna thu kha an theida ta a. Pentecost ni kha Isu hung nawkna a ni lem. Einia ei piengthar ni hi Isu hung nawkna chu a ni el. Ei thi hi mimal tin Isu hung nawkna a ni el ti thuring pathum a hung pieng ta a nih. Isu hung nawkna chungchanga ama tak tak hi hung ta reng reng naw ni, a lo ni an ti pha ta a. Chuong lai chun hieng kohran, Pathien kohran thlalera inbihmang suknawmnat banghai hunghai khan huoisen takin William Miller-in a puong suol lei ringawtin Lal Isu hung nawkna thu hi khel a ni thei nawh. Bible-a vawi 1518 zet an ziek a. Ama ngei hi hung nawk ding vantirkohai khawmin an ti a. Ama Lal Isu ngei khawmin ka hung nawk ding a tih, tiin Adventist nina an lo phatsan ṭhup tak hnung khan hi Pathien kohran dik hin Isu Krista hung nawk vak ding, a hung nawk ngei ngei ding, ama ngei hi ti hi huoisen takin an hung puong a. Chuleiin chun Adventist hai tiin an ko nawk ta a. Sukrimsitna nasa tak an tuor pha a. Isu hung nawkna thu puong reng reng kha an that hlak a nih, khang hun lai khan. Amiruokchu suknawmnatna dam a lo re tung pei a. Hi Methodist nunghakte inlarna hi a ziek a ziek a, vawi 2000 zet a ziek suk hnung khan, an hang rem khan a neka insang lem kha lekhabu a ziek ta a. A tira Adventist hai hin khang anga William Miller inlarna kha a lo indik ta si naw a, mi popo an beidawng lai khan inlarna hrim hrim kha an hmusit tlat a nih, an pawm thei naw a nih. Pathien kohran sukrimsit banghai khan an pawm ve thei naw a nih. Amiruokchu khang lai khan kohran kha a ṭawlin a hrat naw em em el ta a, kohran sukrimsit banghai kha. Nakie va chun hi inlarna hi infi ngei tiu khai tiin an hril tawl ta a, Ellen inlarna hi. Bible-a inthawkin fina tinrengin an infi sin a. Inlarna hmu laihai dam khan a kuoma an va fe a. Bible kg 6, kg 7 vel zeta rik kha, darkar khat le chanve hai dam kha kutin a chawi a, inlarna a hmu lai khan ram hla tak thlir ang elin hieng hin a meng hlak a. Darkar khat le chanve hai dam kha mit khap der lovin inlarna a hmu a. A baua chun sathau khawnvar an va sie a, a chang ṭhak naw a nih. A baua khan thuk reng reng kha um ta si naw a, a hring zing bawk si a. Mak an ti hle a, an larna kha ngun takin an inchuk a. Bible le a lo inrem pei a, Isu a sie sang a, thu sawm pek a chawi sang a, Krista lunginsietna leia sandamna thu a hung sie sang a, thienghlimna le hriselna a poimawzie dam a hung inchuktir a. Chutaka inthawk chun, e khai, Bible thu le an mil em lei hin, hi nu hril lawkna hi Pathien inthawka a hmu ning a ti e ti kha an lo ring ve ta a. Chu an ring inthawka an hang fe tung chi chu kohran kha ṭhang dung ta em em el a nih. Hi chanchin hi ngainuom um taka hril ding a um a, nisienlakhawm ei hril vawng seng naw ding a na. Awle, chu kohran dik chu a lua dingin Krista hmangtu a ni a. Krista chu kohran lu a ni angin ama ngei chu taksa sandamtu a ni si a. Pasal chu nuhmei lu a nih tiin a hung tekhi a. Paulan ka rinum tuor bak chu a taksa leiin ka tisa hin ka sunzawm a nih. A taksa chu kohranhai hi a nih, a hang ti a. Chu Pathien kohranhai chu Krista taksa le tekhi an ni a. Chu kohran taksa le a lu chu an zawm a ngai ta a. A lu chu Krista a hung ni ta a. Krista zawm ding chun taksa ni a hung ṭul ta a. Chu Pathien kohran dik hung ṭhang tung pei chun chanchin ṭha chu vawisun hin khawvel ram 230 chuong zeta chanchin ṭha a lo puong suok ta. Amen. Lalpa chu inpakin um raw se. Vawisun hin damdawi in dam, sikul dam, biekin hai phunin khawvel ram hrang hrang 230 chuong zeta hi Pathien kohran dik zie ding, Babylon fak le dawn ṭawmpui ve nuom lo, Bible-a inchuktirna ni lo, tradition, upa thurosie, poi chuong naw ni, ṭha ve tho a tih, ei thaw tak tak phawt chun pawm ve tho a tih, ti hai hi hi kohran hin a zawm ve nuom nawh. Chu zawlnei keithuoina le thusawm pek le Bible thu chu innghatna hmangin hi chanchin ṭha hi khawvel puma a hril suok mek a nih. Chu kohran chu pakhat chau a ni a, pahni a phun nawh. Upon this rock I will build my churches ti lovin, my church singular a hmang a. Pathien hin kohran tam tak a phun nawh. Taksa tam tak a siem naw a, taksa pakhat, thlarau pakhat, Lalpa pakhat a ni a. A lu khawm pakhat a nih. Lu pakhata hin taksa pathum dam hi hang inzawm thup sien la maw? A ṭium awm khawp el, museum-a sie chau naw ding chun thaw chi khawm ni naw nih. Lu pakhat ni si, kohran pawl hrang hrang ei inzawm tir cheu hi tu indik naw am a na? Member-hai indik naw a ni nawh. A mi ṭhuoi suoltuhai indik naw a nih. Thurin inang zing pawl hranga ei hang um ringawt dam hi a tisa taluo an naw am a nih. Hming ṭha tak ei inbuk a, Pentecost kohran dam ei intih, ṭhenkhathai chun Thlarau Thienghlim kohran dam ei intih. Nisienlakhawm biekin khar ngai, thing hera veng ngai damin ei um tawl a. Magistrate hmaa dam ei inkhing a, invuok thluk dam ei tum a. Khawlai am Pentecost thlarau chu a um ta a? Chuong ang pei chun Church of God, Pathien kohran, Church of Christ, Krista kohran ei intih. Hming ṭha tak tak ei inbuk a, a ṭha e. Nisienlakhawm ei nuna Krista le an chuktirnain hmun a chang si naw a. Thlarau Thienghlimin a mi hluo bawk si naw a. Hi biekin hi chu keini tieng pang ta ding. Chumi khamihai le kan bawl a nih, nangnin chang naw ning tiu, tiin biekin kharhai a hang ngai hlak hi ieng thlarau am a na ei ti chun, Pathien thlarau chu a ni nawh ti a chieng nghal a nih. Ieng rau am a na ti chu mani sengin lo ngaituo zawm ei ta. Chuongchun Lal Isu chun hi thu hi hung hril ta a. Hi kohran hi beram hung angin a tekhi a. A sunga member-hai kha beram angin a tekhi a nih. Hi beram ruola mi naw khawm hi beram dang ka nei. Anni khawm ka la hung ṭhuoi ding a nih. Ka rawl khawm hring an tih. Chuongchun pawl hniin um an ta, pawl thumin um an ta, a ti nawh. Pawl khatin um an ta. A vengtu berampu pakhat Isu le. Amen. Vawisuna Mizorama kohran pawl hrang ei hang um hlak, ei inkhawm lampui ei infe khel nuk nuk el hi, veng chung tienga mi veng mawng tieng khawm a ngai, veng mawng tienga mi veng chung tieng khawm a ngai dam hi Bible hi inchuk ngun inla chu, Cross thupuong suok hi inchuk chieng inla chu, Mizorama hin kohran hi pakhat char um ei tih. Amen. Nisienlakhawm Bible ziek ang pei ei dit naw lei dam, ka ngaidan chun pawm ve tho a tih. Ka thaw ṭhat ve phawt chun pawm ve tho a tih. Ieng ni khawm hi kan ser thienghlim ve phawt chun pawm ve tho a tih. Inthlawr inla khawm pawm ve tho a tih, ei ti pei lei a nih. Bible-in a hril chu zawm pei ei tiu aw, ti seng thlarau hi chang inla chu, kohran hi pahni pathum a um theina ding san a um thei nawh. Amen. Amiruokchu a awptu mihriemhai hin inlal dam ei nuom a, thunei dam ei nuom a, ei bu bel ruok dam ei ṭi mei mei lei hin, Bible inchuktirna indik ei hriet tak hnung khawma, an dik taphawt, a fel taphawt, a ṭha taphawt, a thangmawi taphawt, Paula'n zawm dinga a mi ti hi ei thei tawl der naw a nih. Poi chuong naw ni, ṭha ve tho a tih. Chu kher kher chu thaw lo khawma, kei le Pathien inkar a fel phawt chun ei ti zawt zawt el hlak a. Unauhai, Pathien dan bawse zing pum hin Pathien le eini inkar hi a ṭha zing thei nawh. Mi a puon kang lovin iengtin am thingthu pawm thei ta, a ti kha. Chuong ang bawkin a ṭhenawmpa nuhmei uire pumin iengtin am Pathien suklawm thei ta, a tina a nih. Pathien dan kal le Bible inchuktir anga hring zing pum si hin, kei le Pathien inkar a fel phawt chun ti hi khel a nih. Kei le Pathien inkar kha a fel ta nawh tina lem a nih. Chuleiin chun Pathien kohran hi hmu thei kohran a um a, hmu thei lo kohran a um. Hmu thei kohran an ti chu tuta ka hung hril tung pei, sahrangin a suknawmnat bang, mithi kul kawtkhar khawmin a ngam naw ding, siemṭhatna sin tuta hung thaw mek, Krista felna le thienghlimna inthuom dinga Krista mihai inchuktir kohran, a silai siemṭhatu, mihai umna dinga lampuihai siemṭhatu, chawlni indik taka Pathien chibai buk dinga inchuktirtu, Satir tak um le thieng naw le Babulon a inthoka suok dinga inchuktirtu kohran hi hmu thei kohran chu a ni a. Pathienin hmu thei lo kohran a nei ṭeu bawk a nih. Chuonghai chu tu am a na ei ti chun, pawl tina mi, Baptist, Catholic, Salvation Army, UPC ei ti hai, hieng an hming ei hril seng lo Krista kohranhai khawm kha chuong ang peiin, khang inchuktirna um a inthok khan, lungril tak taka an dik taphawt dit, a ṭha taphawt dit, a fel taphawt dit, mani tawka eng an dawn ang peia fe an lo um ve a. Chu chu tuhin ei hmu thei hri nawh. Nisienlakhawm chuong chu, anni khawm chu la hung ṭhuoi khawm ka tih. Hi beram hunga mi kher naw khawm hi beram dang ka nei annawm, a ti hai chu an nih. Chuleiin chun kohran pawl tina hin Pathienin mi indik tak tak, a dik taphawt chu dit ding, Thlarau Thienghlim ṭhuoi ang peia um nuom, Bible ziek a ni phawt chun kei chu ka zawm nuom ti nuom hi in um ṭeu ti Lalpan a hriet. Chuong mihai ko khawmna sin chu cross hmangin Lalpan tuhin a buotsai mek a. Anni khawm ka la hung ṭhuoi ding a nih. Chuongchun pawl khatin um an ta, a vengtu pakhat le. Chu chu mithi khul kawtkharin a ngam naw ding chu a nih. Johan bung 11 chang 53-a. Chuonghai hnamhai chau chun an nawh, Pathien nauhai khawvela indarhai popo pawl khata a ṭhuoi khawmna dingin a ni bawk. Pathien nauhai khawvela ei lo indar nasa ta a. Inchuktirna indik loin a mi lo chi sawt taluo ta a. Nisienlakhawm hi siemṭhatna thu Pathien rawl hi an lo hriet char le Lal Isun, ka beramhaiin ka rawl an hriet hlak, anni chun mi zui an nuom hlak, a ti a. Pathien rawl chu khawla am a na um, hi Pathien thu zieka hin. Chuleiin chun chu Pathien kohran chun thu ka pek popohai taphawthai chu pawm dingin inchuktir ro, a ti kha a la chawi tung pei a. A ṭhen chau an chuktir ve naw a, a rengin an chuktir. Pentecost ni inthoka hung ngir formal kohran a ni ve naw a. Hi taka Adam-a hunhai inthoka thuthlung hlui fe tung peia kha kohran khawvela inthoka a ko suok, Pathien dan le thupek zawma, milem biekna inthoka inser hrang bik, Israel hnam 10 le hnam hnia inthoka Isu hung pieng suokna kohran ngei, sahrangin kum 1260 sung po a sukrimsi, Pentecost nia Thlarau Thienghlimin a sukdet kohran, Isu Kristan a thisena an chawk kohran, chu chu pakhat char a ni a. Chu chu Krista felna le thienghlimnain an thuom a nih, a tih. An nghatna chu thla, Bible thutak, danglam ngai lo, tiin a tekhi a. Chuongchun Mathai bung 15 chang 8-a, chu Pathien kohran indik ang taka inlang, lampui indik ni awm taka inlang, hlim em em, fel em em, missionary tir tam em em, nisienlakhawm thina lampui ni si. Chuong thu a hrilna chun, hi mihai hin an bauin an mi hnai a, an hmurin an mi chawimawi a, an lungril ruok chun an mi hlat si a, an mi biek hlak hi a thlawn el a nih, an inchuktirnaa mihriem thupek an inchuktir leiin, tiin a dawn a. Bible inchuktirna ni ta lo, Sunday ni Bible-a voi khat khawm inser ding ti thu ziek khawm um lo. Hril mawi fawm ngai. A tho nawkna ni a ni ve bawk a. Thlarau Thienghlim tlungna ni a ni ve bawk a. Ei thaw ṭhat ve tho chun ṭha ve tho ei tih, tia hril mawi fawm ngai. Rom sakhuoin an mi hung ser luitir, kum 2000 zet el sukrimsitna hnuoia a mi ṭhung de leia ei lo ser ta ṭhangtharhaiin, pipu inthoka ei lo inrochun ringawt el, an dik naw ti ei hriet hnung khawmin poi chuong naw ning a tih, tihai hi an bauin an mi chawimawi a, an lungril chun an mi hlat a nih, a tih. An inchuktirna mihriem thupek an inchuktir leiin an mi biek hlak hi a thlawn vawng ding. Chang 13, 14-naa, nisienlakhawm ama chun a dawn a, kuong tin ka Pa vana mi i phun naw chu phawi dawkin um a tih. Anni chu poisa naw ro, mitdelhai ṭhuoitu mitdel an nih. Pathien phun lo kohran, tuhai lungawi nawna leia an suktauna leia zuitu pawl hrang hranga lo inṭhe dar ela pawl tin lo phun, lo ngirhai hi Pathienin a i phun an ni ve nawh. Pathien kohran an ni naw a, a ko naw hranghai an ni lem. Pathien kona leia hranghai chu Suola inthawka ṭhaa hung lut hai, thima inthawka vara hung suok hai, an dik nawna hmuna inthawka an dikna hung suok hai, fel nawna inthawka a felna tieng panga hung suok popo hai kha Pathien ko hai an ni a. Chu chu ka mihai a suolna khawma van chu a tawng ta a. A sunga inthawkin hung suok unla, a hrangin um ro, a min ti a nih. Thil tirdak um reng reng khawm them naw ro, a min ti. A fak a fak lem chu a phal nawh. A them a them khawm kha a phal nawh. Fak chu hril lo. Chuong ang kohran chu i hmu chun, chutaka chun Lalpan a ko che. Kohran pu tienga hin Lalpan hun nuhnunga hin sandamna a sie naw ding a na. Pathien mi pawl tina umhai, khawvela umhai, a ṭhuoikhawmna ding le pawl khata an um theina dingin, tiin a phuntu kohran Lal Isu hin a hril tlat a nih. Kornelia khawm kha sipai za hotu a ni a. Gentile mi captain, sipai za hotu Rom mi ni sienla khawm, a lo piengthar ve a, Pathien a hriet ve tlat. A vantirko kha a ina hung inlar a. Korneli ṭawngṭai le thilpekhai Pathienin a hriet zing. A pawm a. Khang khan sandam i ni a hung ti el nawh. Joppa khuoa mi va tir la, Simon Petera an ti kha van ko tir la, chu chun thu hril a ti che a, nang le i sunghai sandam in ni ding, a hang ti chat a. A lo piengthar ta chun ama um um khan um sienla, a ni el naw ding am a ni? A ni nawh. Pathien kohrana seng lut a ngai a nih. Pathien kohran tirko a van ko tir a. Chu chun Bible thu chu a van chuktir ta Kornelia hai kuoma. A ina um popohaiin hi Pathien thu an lo hriet khan, Thlarau Thienghlim sukvarna an lo chang a, an lo piengthar a. Thlarau Thienghlim chu an lo dawng ve ta a. Hieng mi eini ang bawka Thlarau Thienghlim hmu ve hai hi baptisma an chang nawna dingin mihaiin tui hmang an khap thei am? A hang ti a, tukhawmin an khap thei nawh. Chu char le Isu Krista hmingin baptisma an chang ta. Lalpa chu inpakin um raw se. Kha a sandam zinghai kha khawlam um an ta, anni'n an fe hmang mei mei an ti am? Tirkohai Thilthaw bung 2 chang 47-a chun, a sandam mek taphawthai chu Lalpan nitin kohrana an ṭhangtir pei a. Hmar ṭawnga nitin an kuoma an ṭhangtir ti ringawt hi an dik naw a. And the Lord added to the church daily such as should be saved. Lalpan a sandam mekhai chu nitinin kohrana a seng lut pei ti a ni lem. Amen. Chuleiin chun vawizan khawm hin sandamhai, sandam ding popohai hi kohrana hin Lalpan a seng lut pei ding a nih. Pathien kohran chu pakhat char a um a, a thienghlim a, khawvel huop zo, khawvela chanchin ṭha hril suoktu ding a ni bawk a. Thuthlung Hlui huna inthawka hnam 12-hai le Thuthlung Thar apostol 12-hai keiṭhuoina inla lawn tung pei kohran ze ding original a ni ding a nih. Chun kohran indik chu lungpui Isu Krista-a remtung Peter ni lovin, chun Thlarau Thienghlim Pentecost nia hung tlungin a hung nem det kohran kha a ni ngei ngei ding a nih. Chun sahrang sukrimsitnain kum 1260 sung a sukrimsitna tuormuol suok, rinum tinreng tuormuol suok kohran, mithi kul kawtkharin a ngam naw kha a ni ding a na. Pathien thupekhai zawma Isu inhriettirna thu pawmtuhai an ni a ngai bawk a. Chun khawvel do rawn kohran an ni nawk ding. Khawvel kohran inzawmkhawmhaiin an mitmim anga an ngaimaw an do rawn nawk ding a ni nawk ding. Chu chu ei hriet chieng a ngai a. Mimal keiṭhuoinaa an nghat ve naw a. A lu tak Isu Krista inchuktirna le Bible le kohran inkhawmpui rorelna anga fe pei a ni a. Chu kohrana ngei chun Isu a hung pieng bawk a nih. Isu pieng hnunga kohran mawng reng renghai hi chu tuol ṭo vawng an nih. Isu pieng hnunga hin kohran indik chu Isu hung piengna kohran ngei kha a ni a. Chun simna indik tak inchuktirtu le dawngtu kohran a ni a ngai. Tulai chu iengkhawm thaw inla, sandamin um tho ka tih, ka ring phawt chun ti mei mei dam ei nih. Simna ṭhang lo piengtharna ei inchuktir nasa taluo. Chu chu Lalpan a pawm nawh. Pathien kohran chun simna indik tak an chuktir a. Chun kohran indik chu khawvel puma chanchin ṭha hril zotu ding a ni a. Apostolhai hun laia Bible inchuktirna ang chat chat, bel le de hawn um lova inchuktir ngam tlattu a ni zing ding a nih. Pathien thupek popo a renga inchuktir ngam a ni bawk ding a nih. Tulai kohran reng reng chun a ṭhen chun thupek ṭhenkhathai chu ei lak vawng khawp el. Baptisma tuia hnim phum chu Lalpa thupek a nih. Suol simna baptisma ei chang naw chun sandam ni naw ning i tih. A thupek ei zawm ding a nih tiin pui tak takin ei ṭawng a. Ani chun a thupek zawm ding chu ni sari ni ei ser ding a nih ei hang ti chun, a, khanghai chu ngai kher nawh an ti nawk tlat. Dit bik le dit naw bik nei kohran hi Pathien hin a pawm naw ding. Pathien thu a renga pawmtuhai kohran kha a nih. Pathien kohranhai chu. Kohran indik chu kum 1260 sung khawvela thup hmang a lo ni ta a. Hung inlang nawk a ta, ṭhatna sin a thaw mek a. Chuleiin chun a lu taka Krista a nei a nih. Kristien kohran sukrimsit hnunga pawl hung umhai hi Pathien kohran ze ding an ni ta naw a. A ṭek tla, a tul ṭo a ni ta lem. Nisienlakhawm khanghai lai khan ei hril tak ang khan, hmu thei lo kohran, mi mal mal, mania Pathien zawng thudika pieng nuom kha kohran tina an um ei ti kha lo hre zing inla. Baptist kohran hi John Smith-a phun a ni a. Kohran hminghai khawm hang hril ei ta thei da lo ding chun, intik kuma phun am a nih, sukrimsitna tawp hnungin. 1611-a. Presbyterian kohran hi John Calvin-a phun a ni a, 1649-a phun a nih. Ngirin hnu taluo, Isu a pieng ve hman nawh. Krista kohran ti hi Alexander-a phun a ni a, 1700-a a ngir ṭan a. Campbell-hai le 1840-a. 1906-a Church of God an lo inbuk ṭan ve chau. 1906 chu ni khat ni lai chau kha a nih. Chun Jehovah Witness ei ti hi Charles Russell-a phun a ni a, 1852-a a ni a. Methodist kohran hi John Wesley-a phun a ni a, 1738-a phun a nih. Khang kha Pathien kohran thup hmanga a um laia lo ding turhai vawng an nih. Pathien kohran thlalera an bik hmang laia lo ngir vawnghai an nih. Chu chu a ni lei chun sukrimsitna khawm an tuor ve nawh hienghai hin. Nisienlakhawm beramte Zion tlanga ngirhai kha tuhai am a na? An kuta amanih, an chala amanih inchikna nei ve lo, sahrang le a number-hai hnetu a ti a ni kha. Darthlalang tuisuoriet kama hnetu hla Mosie le beramte hla an sak a ni kha. Inlarna khan Johanin a hmu kha. Chuleiin chun hieng ang Bible inchuktirna anga fe naw popohai hi unau dittakhai, mi ngaia chun lampui indik ni awm takin an inlang vawng. Ṭha awm takin an inlang vawng. Missionary khawm an tir dawk rawn. Pathien rawng khawm an bawl nasa taluo. An hlim taluo. Harna dam an chang rawn taluo. Nisienlakhawm hieng ang zinga an fe chun a tawp chu thina lampui ni si a nih a tih. Chuleiin chun an dik le an dik naw chawpawl hi Babulon chu a ni a. Tuhin inchuktirna indik lo, kei ṭhuoina hnuoia hi chen hi ei lo um ta a, Pathien mihai. Lampui indik loa ei lawn mek a. Ni hnununga Pathienin ka beramhai chu pawl khata an um ding a nih tiin kona rawl nuhnung a hung siem ta a. Hi Church of God ti hi Pathien kohran ti hi Bible ṭawngbau a nih. Nisienlakhawm Kristien sukrimsit laia Protestant hrang hranghai khan hi hming hi an lo inbuk nasa tawl taluo a. Assembly of God dam, Jehovah Witness dam, Church of God dam, hrang hranghai kha a za tel an lo um tak lei khan, ei hril ang khan a hminga inthok chun an zawng fuk thei ta nawh Pathien kohran dik hi. Bible hril lawkna hung sir dik chat chattu, nuhmei nisa inthum, a ke hnuoia thlapa um, arsi 12-a siem lallukhum khum, nauvawn thir tienga roreltu ding hung neitu, dragon-in ni 1260 a sukrimsie, chu hnunga siem ṭhatna sin hung thawk nawktu, khawvela chanchin ṭha puong zotu, thienghlimna le hriselna danhai le Krista angna mi ṭhuoi luttu kohran char kha ei zawng a ngai a nih. Chuongchun Pentecostal Church ei tihai dam hi 1900-a a hung ngir dawk ṭan chau a nih. An hnu taluo, Isu a pieng hman nawh. A hming chu inbuk ieng ang inla khawm, chauak, ar awn chang inthiet, ar awn ka nih a ti ang chau kha a nih. Hming ei inbukhai hi chu ei nuom nuom ei inbuk thei. Nisienlakhawm ei inbuk hi Lalpan a mi inbuk a ni si naw chun a pawm chuong nawh. Chuleiin chun a phuntu Isu Krista lungpui kha a poimaw tak a nih ti hi ei hriet a poimaw a nih. Tin, Mizorama ka thuhril hi pawl va hril si le mi va dema min tum naw unla. Hmangaina rawl a ruol anga hril a ṭul leia hril el ka nih. Vairengte khel lo kohran hi tam taluo ta. Pathien kohran chu khawvel huop a ni a ngai si a. Tuta Mizoram sunga Kristien tia insalhai hin khawvela ei thuringhai hi hang puong dar ding ni ta inla. A va sawt ta awm de, Isu hung nawkna hi a hnai ta ti hi ei hril ngam diem a nih. Chuleiin chun Pathien kohran chu khawvel pumpui huop zo, Chanchin Ṭha khawm khawvel puma hril dartu ding, Pathien dan thupek khawm a ṭhen chau pawm dinga inchuktir lo, a renga inchuktirtu, thu ka pek po po a ti lei khan an ni ding a nih. Unau hmelhai ei nih. Pathien mihai vawng ei ni a. Thisena inchawk tahai vawng ei ni a. Nisienlakhawm Setanin a mi dawi ve ta. Lampuihai ngir inla, lampui ṭha hlun indawn ro. Chutaka chun fe unla, in thlarau ta dingin chawlna hmung in tih a mi ti laiin, chu lampui ṭha lam hlun chu hrawna chang hre lovin, mani inhawi tina tieng pang panga, mani hlimna tieng panga ei fe tawl a, mani kohran kha dik tak niin ei inngai vawng. Ei lawina kohran seng kha indik vawngin ei hriet seng a. Nisienlakhawm ei indik tak inkhina hi khawlai am a na? Eini tieng kohran inkhina kha Lalpan a measurement-a a hmang naw ding. Hi hi measurement a lakna ding chu a nih. Bible hi an khina ding chu a nih. Bible-a inthoka inkhia tling naw po po chu a tling naw a ni el. Eini pawl ei inhril mawi le ei inhril thiem khan ṭangkaina a nei nawh. Chuleiin chun vawizan hin Pathien thu hi a tak taka hril a hun ta. A hnik hnunga inzuina dingin enkhi ding a hnutsie cheu kha, tiin Peterin a mi hril a. Lal Isu hnik hnunga inchuktirna ang peiin ei Lalpa Isun ei lampui hraw ding kha a lo hraw hmasa a. Chu a lampui hraw hmasak pei a hnik hnung peia ei fe a ngai. Hi hi Peterin a hung hrilna san hi hang hrilfie lawk ka ta. Tiin laiin in ambush dam a um hlak a. Hmelmahai kha an hungna ding lampuia a rukin an lo inchang hlak a, a rukin an lo inchan hlak a, bomb dam an lo kam hlak a. Kha kha hmelmahai khan an hang sir puk ta a. An thi ta ṭeu ṭeu hlak a nih. Kha kha a khing tieng hmelmahai khan an hriet tak hnung khan, hmelmahai a mi lo inchanhai an um diem tuta ei fena ding lampuia hin bomb dam an lo phum am ti hrietna dingin sakawr an fe hmasak tir hlak a nih. Sakawr kha va fe ta a, hriem neka rit lem. Chu sakawrin a va sir taphawt kha a puk naw a ni chun hmun him tina a ni a. Bomb a hang um char chun sakawrin a hang sir char khan puk a ta reng khan, bomb puk hnunga an fe kha chun puk ding um ta naw, an him ding a na. Chun sakawrin a hang sir a, a puk naw kha chun khang lai tak kha bomb um nawna lai tak a nih ti an lo hriet hlak a. Chuongchun sakawr kha an zui ta a. A sirna chat chata khan to zingin sipaihai kha to ṭawkin an va fe ta pei a nih. Sakawr hnik hnung peia khan a hnik naw lai tak kha lo sir phal ta sienla a puk thaw rel thei a na. Chu chu Peter hin a lekhathawna a hnik inzuina ding a ti hi. Isu thaw dan ang lova ei thaw chun a puk pawp el ding a nih. Ka chawlnihai ser ro, kei le ka mihai kara inchikna a ti laiin, ieng ni khawm hi kei chu poi ka ti naw reng reng, hang ti hi Isu neka insie lalna lem a nih. Lal Isun Jordan vadunga baptisma a chang khan, tui a tam leiin Ainona Salim khaw kuoma an hnim phum hlak a. Ama ngei kha baptisma chang mamaw der lo a nih. Nisienlakhawm ka thaw anga in thawna dingin entawn ding ka hnutsie cheu a ti a, hnim phumin baptisma a chang a. Baptisma a ringa chang chu sandam an ni ding ti a hang inchuktir nawk nghal a. A, kei chu baptisma hi tuia inthlawr khawm poi ka ti nawh. Puonzar hnuoia thutiem khawm hi kei chu poi ka ti naw reng reng, ei hang ti ve ringawt a. Ei thu hi hung lak naw ding a nih. Ama thu anga thaw el kha ringtu indik um dan ding chu a nih. Chu chu a hnik hnunga ei zuina ding chu a nih. Chuleiin chun ama ngei khawm Jordan vadunga baptisma a chang a, keiin Pa thupekhai ka zawm hlak a ti a. Nangni khawma in mi hmangai chun ka thupekhai zawm in tih a ti a. Hi tui tamna khan baptisma an chang hlak a ni a. Kei insawp pek dam hi a mi inchuktir a. Kei Lalpa in hotu, in master ka ni a. Lalpa le inchuktirtu in mi ti hlak in ti indik e. Kei Lalpa le in inchuktirtu hmanan in ke ka sawp a ni chun, nangni khawm in lo insawp pek ding a nih. Ka thaw anga in thaw vena dingin ka thaw hmu cheu a nih. Chuong thil chu in hriet chun ring unla hring in tih a ti nawh. Thaw unla hring in tih a tih. A thaw a thaw a ngai a nih. A, kei chu ke sawp kher kher hi ṭul ka ti nawh, inngaitlawmna entirnana ei ti ta pei a. Ke sawp rawngbawlnahai khawm hi Bible-a Pathien thupek tho a nih. A thupek po po pawm dingin inchuktir ro a ti leiin, hienghai khawm hi ei thaw pei a ngai. A ṭul kher naw tia, mani felna le ṭhatna le mani thilthaw ngaisang po pohai hi thil thaw ṭhata sandam tum vawng an ni a. Pathien buknaa an tling naw ding a nih. Amen. Chuleiin chun ringtu ei ni chun Krista a mi inchuktir angin inngaitlawm takin a thu ang peiin ei thaw el ding a nih. Chuleiin chun vawizan hin hi Pathien kohran hi khawvel tawp chena do rawn, nisienlakhawm tukhawmin a hne naw ding. Mithi kul kawtkhar le sahrang le a lem khawmin a hne ve naw ding. Van chena chawimawia um ding a ni a. Ram ropui tieng panin pen ro, hi pawl thienghlim ruol hin chatuon nun tawp lona pan ro ei Pa kuoma vana, tiin hla phuoktu chun a hril a. Hi Pathien kohran dik hi Pathien rawl hre taphawthai hung khawmna ding a nih. Hallelujah! Ka beramhai chu pawl khata an um ding a ti tlat leiin, bu lemhai khawm an intel khawm ve mek a. Chuong laiin Pathien beramhai khawm hmun khata ei hmu khawm mek a nih. Hmu thei kohran a um a, hmu thei lo kohran Pathien mi pawl tina piengthar ṭhahai po po kha hi thutaka hin ei insungfin a hun ve tah. Ka mihai a suolnahai in hmu nawna ding le a hremna dam in tuor nawna dingin a sunga inthawkin suok ro khai, a hrangin lo um ta ro, tiin an mi ko a nih. Chuleiin chun vawizan hin Lalpa kona hi ka dawn ve nuom e. Thima inthawkin vara, hmun dawk hmuna inthawkin thienghlimna hmuna, indik nawna hmuna inthawkin an dik taphawta, fel nawna hmuna inthawk khan felna hmun peia, lampui indika fe ve pei dingin, vawizan hin Krista hnikhnung zui dingin ka lungril hi Isu Krista kuoma ka pek nuom a nih ei ti ve thei naw diem a nih. Chuong anga ei ti seng theina dingin Pathienin ei thuhrilhai ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Amen.